Wow. Yo, Thengjangthu arong lo guys, lake de yo. Lama bo view hai, man, Thengjangthu arong angse lo lahai ke yo de. Ekdom langmepik yo, ekdom hedi. Adung ke bap ta kom hoi, pulo lake. Oh, Thengjangthu arong side lo lahai ke. Yo, view hai, oh. Yo. Ami re re. Kosonlo korte? Dak ke vanglo pini ke. जैसे कि कार्बी आंगलोंग में नहीं हो, ऐसा वाला फील हो रहा है, लेकिन कार्बी आंगलोंग में ही है। Mane Karbi Anglong alongsi do sita Karbi Anglong ason kali pu jalo bo. Karbi आंगलोंग का unseen side, guys, वाह। किसी ने कभी नहीं देखा, देख सकते हो। Oh, pu la thai apsirke bang atovar nalo de lake ho. Kopulo Meghalaya side lo bo lake. Meghalaya side lo. Oh, di la West Karbi Anglong hina Hamren pen nangparang la. Adim amen abang ke Umpaweng. Umpaweng anlo de, yo, a view lang hai. Oh, man. Non damchot, non te thai apsir lepo de. Oh, non thai apsir paleng dam la. Non ba yo, a view hai. Oh. Anke yo lahai thai aksemita Thengjangthu. Thengjangthu arvo lo de lahai ke yo, la bali, la ba ho. Yo. Kikri pen klo thulo. Anke dak abang forest dobon, forest ahem dobon yo. Ju la forest ahem dobon yo. Ala yo, mehai, mehai dong sar ba arlu theke de. Adu ke do yo. Arlu unchulo yo. Yo guys, theklonglo bo. Wow, langmepik yo. Yo. Adim hedi Thengjangthu arong side de lo dak hedi. Men langthai yo keme he adim. Ingsam ri ingsam den. Non lahai atum ma photo chothai lok lo de yo. Yo, la yo de yo Thengjangthu arvo lo bo, pu nang bo lake arvo lo bo ha. Yo. Ekdom mepik yo. Non abang ke hem kedam thupo pulo. Hem alila. Non abang ke dak pen non kaprek athai dam thupo pulo non abang yo. Halatum abang ke nang hong lap lo, non netum bai thom si keder dun chot chot yo. Ta, chano. Yo. Aiya. Let's go. Okay, finally non abang ke thai apsir a place along lengchitlo. Anke adim lang cholo ma. Ang paklang bole lang yo. Oi, dak an ma a place. A place ni ilang nang bang eh. Se. Prank ho gaya, guys. Telang de, telang de. Alomso arum paleng chelang de. Non exam. Wow, fuck. Okay. Kelang me. Jo, lang yo, guys. Yo, theklonglo bo. Dak la-an chot tali lang ta he. Non akeme dolang, la-an si akeme dolang. Non paklang bo de. Yo, dak pen arum dam mang la. Okay, finally. Non abang ke, anchilo yo. Lalo yo adim ke. Ada arum da waterfall do. Yo, do yang paklang. Wow, man, jo ho. Alang roi lo de lake de. Okay, non abang ke, oh, arum edampo pulo. Arum si main waterfall do mati, non paklang po dei. Inglong arum mati yo, ekdom arum non latum edam loklok le yo. Yo, theklongpo non latum kedam nang yo, arum yo. Hai. Latum arum dambomlo yo. Yo, theklongpo adim he yo. Kedam nang lahai atum aduk kedo ren dita he yo. Anta ning hangsi kethepo monit atum ke yo. Para kahailo ta yo pusi sunarelo, sunarelo. Okay guys, excited lo ma kelang han. Nangpaklang ma. Nangpaklang mo dei, lang dei. Yo. Yo, waterfall theklongpo guys. Hey bro, kosonlo? Yo, a place yo, lang yo. Wow, man. Labang second step lo dei labang ke, ha? Ako arum abang dolang. Ju laso arum yo. Arum abang paklang ne khedelo, athe yo. Hadak arum abang ke third step lo hala abang ke. Ya ho, ok apar hitum ya ho, ha arum si ok apar hilo. Ke non abang netum dak si dolo. Yo. Kosonlo? Dak abang pen ke, ning eh. Ning arong tik lo, guys. Best adim, best ta me-o di. Mo next time nang vang de kaprek atum ha. Wow, man, lang long theklong mani kia. Ekdom hedi. Editor ateng lo yo, kelang me he. Shahrukh Khan ka pose. Again. One, two, three. Okay, non abang ke athak kedam thupo, athak si kecho ahormu lahai di chodam ni. Non abang ne kiye yo, lahai atum si. Oh, malo yo, bui chap chup lo. Adim pen non abang lok lahai, ahormu abang lok lo, photo chothai lap pen. Non abang athak arlupo. Ke athak ko de yo lang yo. Dak pen si ho angsong. Angsong si dam ning hapu yo. Oh, lalo bon ke yo, atovar arum dam atovar yo. Lalo bon yo. Lahai atum abang non nangkarlu lok lo yo, aduk kedo ren dita yo. Yo. Wow. To, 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 arlu do, arlu do. Let's go, let's go. Oi, kola, pilo yo. Ongsa. La yo, la, harlong long he, pilo tok he. La ke. Oh, mane lake Arting B youth atum si ladak ke mane pangthir ponpo ya lo la. Koson ha, Arting? Arting Group B, Group B a youth atum. Arting B youth atum. Group B a youth atum si. Riso nimso atum si, mane laso adim abang ke nang sapha ta haipo. Hai, hai, hai. Oh. Riso nimso atum si dak laso adim abang pangthai tho de. ये देखो, karlu lok lo lahai atum ayo. Wah. Non abang ke, kecho dam adim lo. Yo, dak ta, dak pensi, athak pensi, lang ke vang lok lo dak ke. Ke non abang netum abang dam bom lo yo. Okay, mane hedi video ding-o nang pu ma hedi, amat lasi video abang a part pen divide detlo. Hala first part abang upload lo mati ke, non la pini ta upload lo mati ke, penap lo hala last part abang ka-upload po. See? Goodbye.